Alléluia. Yo, enyo, mitsɔ Kolose tagbã kpukpui 2 kple 80 ana. Kolose tagbã kpukpui 2 kple 80. Colossiens chapitre 1, le verset 12 et 13. Colossiens 1, le verset 12 et 13. Rendez grâce au Père qui vous a rendu capable d'avoir part à l'héritage des saints dans la lumière, qui vous a délivré de la puissance des ténèbres et vous a transporté dans le royaume du Fils de son amour. Amen. Kolositɔwo ƒe agbalẽ tagbã 2 kple 8. Afi ma gblɔ bena eye mitsɔ dzidzɔ da akpe na Fofo si na miedze ame kɔkɔewo ƒe domenyinyi ƒe gomekpɔkpɔ le kekeli la me. Ame si ɖe mí tso viviti ƒe ŋusẽ la me eye wòtsɔ mí ɖo eƒe lɔlɔ̃vi ƒe fiaɖuƒe la me. Amen. Alléluia. Yo, enyo. Ŋdi ya mi dza ɖe nanewo gɔme. Mía xɔsetɔwo edɔ yi Mawu wɔ na mí afi Mawu da mí ɖo. Fi ma mi dza ƒo nu le. Edziedzia ne ame yiwo ke kplɔna Mawu ƒe dukɔ la, ne va ɖo ga ɖe me amewo be klãwo bina dzi. Elabena nya vevi ɖewo lia, woawoe wòle be míanya tutugbã. Nya vevi ɖewo li wòle be míanya tutugbã hafi mamlɛawo la va kplɔe ɖo. Va nu yi dzɔna edziedzia nye bena le míabe zɔɖeɖe akɔ subɔ Mawu. Leke míele Mawua subɔm ɖo? Eye ne va va me be ame ɖe la da akpe la, nu yiwo ta amewo dana akpe ɖo. Gaɖewo me ne nunɔlawo wole sea, woabe dziwo léna dzo le adɔme. Woabe dziwo léna dzo togbɔ be akpe dem amea le tsã. Nunɔlawo wosena veve wobina dzi. Nɔvinyewo le xixe ya mea, nu sia nu la, eɖe nɔna ta na ɖe kokokoko, eɖe dona ŋkɔ na ɖe. Nene xixea me le. Ale bena ne woatsɔ vevienyenye be teƒe akɔ na nuawo la, esi le ta vevi ɖea, esi le ta ye wola tsɔ vevienyenye akɔ na tutugbã hafi mamlɛawo wola va dze eyome. Ŋdi ya mídza se nya kpoe ɖe eye nya sese megbea mí míabe subɔsubɔ dza nye akpedada be subɔsubɔ ɖe. Ke nu kawoe la nye élément d'action de grâce? Nu kawoe la nye akpedada be nuawo wo gbɔ mi gbɔnɔ? Tɔnyewo, egbea Mawu ve nunye mekpɔ nu ɖu ye tsã enu nyuie ɖe. Metsɔ avɔ yeye kɔ ɖɔli avɔ xoxo ye tsã nu nyuie ɖe. Meva Mawu ƒe aƒeme mekpɔ srɔ̃ŋutsu ɖe ye tsã nyabue. Eva me be mele le avo me, ame ɖe va wɔ cadeau gã ɖe nam ye tsã nyabue. Vɔa ne wogblɔ bena eteƒe yi Mawu kɔ na mía, mí mekpɔnɛ o. Mais quand on prend la place que Dieu nous a accordée, cela, nous allons. Teƒe Mawu kɔ na mía, fi Mawu da mí ɖo eye le vevi ɖe tutugba. Ce qui est important, c'est la place où Dieu t'a placé. Eye afi ma ye míanɔ te le egbe. C'est sur ça qu'on nous tenir aujourd'hui. Nu mamlɛwo tsɔ le vevi ɖe. Les autres aussi sont importants, Vɔa mais afi ma edɔ Mawu wɔ tutugba fi wòda mí ɖoa eye do ŋkɔ. La première œuvre que Dieu a accomplie avant de nous placer à un endroit est le plus important. Ye ŋuti ŋdi ya Ce matin, afi si Mawu da mí ɖo eye mi dza kpɔ tutugba. C'est la place où Dieu nous a mis qui sera le plus important. Afi si Mawua da mí ɖo. Là où Dieu nous a placés. Hã. Le enu ya système hôtelier alo hôtel wo be amea va dze hôtel. Que quelqu'un est allé se loger dans un hôtel. Teƒe teƒewo le. Il y a des places. Atɔ nye amedzro va dze ame aɖe. Tu peux être étranger chez quelqu'un. Eye ame la va xɔ xɔwo woyɔna xɔa ɖe be single yɔna ɖe be twin. Voilà les types de chambres. Ɖewo li woyɔna be suite. Ɖewo nyi suite ministérielle, ɖewo nyi suite présidentielle. Ahan, exɔwo le vovovovo. Il y a plusieurs catégories de chambres. Wòla te yi afi ɖe la gbɔ va Tu peux aller quelque part revenir. Eye nagblɔ be woxɔ nyuie ɖe ŋutɔ. On m'a bien accueilli. Eviwo la nɔ mɔkpɔkpɔ be o amea xɔ nyuie ɖea. À les gens se demandent si on t'a bien accueilli. Abe ɛɛ. Tu réponds oui. Wonya be hôtel ne va dze. Ils savent que tu es allé dans un hôtel. Ɖeviwo la nɔ to dzi. Les enfants seront à l'écoute. Hôtel abe xɔ ka me ye woxɔ ye tɔa ɖo. Dans quel type de chambre mon papa a été reçu? Exɔ dometɔ ke me ye woxɔ ye fua ɖo. Dans quelle catégorie de chambre mon père a été logé? Hã ne wova le gblɔm be woxɔe da ɖe suite me la. Quand on parle qu'il est logé dans une suite, Ɖeviwo ba aa teƒe kɔkɔ ɖewo kɔ na tɔnye. Les enfants disent: on m'a donné place élevée à mon père. Wobe eɖo avion yi du aɖe me. Il est allé dans un pays par avion. Esi wòva ɖoa À son arrivée, egblɔ ɖo ɖe viawo il a dit à ses enfants, bena ame si kpe ye la celui qui m'a invité, ye ŋutɔ ƒle billet d'avion na ye. C'est lui qui m'a payé le billet d'avion. Teƒe ka? Dans quel endroit? Wobe première place, première classe, première classe. Woda ye ɖo ɖoƒe gbãtɔ le avion me. Je suis à la première classe dans l'avion. Nyamawo wonye nu yiwo ke míate ŋutɔ sɔ kple nu siwo le vevie ɖe. Il y a des choses, il y a ces paroles à comparer avec des choses importantes. Kema Paul le nya ɖe gblɔm. Paul dit quelque chose. Xlẽ teƒea na. Paul nɔ nya ɖe gblɔm míaɖo to míase. Colossiens 1, les versets 12 et 13. Rendez grâce au Père qui vous a rendu capable d'avoir part à l'héritage des saints dans la lumière, qui vous a délivré de la puissance des ténèbres et vous a transporté dans le royaume du Fils de son amour. Praise the Lord. Praise the Lord. Esi Paul adze nya gɔme la, Quand Paul devait commencer, ebe míada akpe ne Mawu Fofo rendons grâce au Père, si gɔme nye be míaba akpe yiwo mi dzanɔ do la, nos actions de grâce akpedadɔ dza ɖo ɖoƒe ɖe. Doivent avoir une place. Hã, akpedadɔ aɖo gɔmesese ɖe. Ces actions devraient avoir une compréhension. Akpedadɔ woaɖo nyenye ɖe. Elles doivent avoir une dignité. Eye akpedadawo woƒe nɔnɔme aku ɖe nu yi ma wɔ na mía ŋuti. Nos actions de grâce seront égales aux œuvres que Dieu nous a accomplies. Praise the Lord. Taflatse. Egbea mi dza ɖe na ɖe nu vevi ɖewo gɔme. Aujourd'hui, nous allons expliquer certaines choses très importantes. Eye Shekina vi ɖe sia ɖe ne ewɔ na wo be nada akpe na Mawu la ne nakpe adegbea anya akpe na doa. En ce sens que quand ce qui concerne tout le monde, les membres, si tu rends grâce à Dieu, que tu saches comment le faire. Nya yawo wole didi nam eteƒe dzidzi. Ces paroles sont dans mon cœur il y a longtemps. Egbea míakɔ nu le dzi. Aujourd'hui, je vais les. Merci. Míakpɔ nya vevi ɖewo. Tablette nya me Biblia be nu ya mele wɔ dɔ nyuie o. Aha. Ok. Nya yiwo ke Paul nɔ gbɔgblɔm le teƒe ya wonye nya vevi ɖewo ke míatsɔ ade dɔwɔwɔ me. Les paroles de Paul déclarées à cet endroit sont des paroles à mettre en application. Paul gbɔgblɔm bena, Paul dit, Rendez grâce au Père qui vous a rendu capable, qui vous a rendu capable d'avoir part à l'héritage des saints dans la lumière, qui nous a délivrés de la puissance des ténèbres et nous a transportés dans le royaume du Fils de son amour. Praise the Lord. Ne Paul le gbɔgblɔm bena akpe míado anye bena wobe fofo la na mi ŋutete be míwo tsã míakpɔ gome le ame kɔkɔewo ƒe kekeli be xexea me. Xexea me ve ye. Ɖeka nye viviti be power. Ame le kpatse le viviti be power mi dze sii. Ke nu siwo le viviti be fiaɖuƒea mea, woyɔ mi ɖakpɔ zã ɖe. Evelia, mi ame yiwo ke kpɔ gome le kekeli be xexea me. Nu yiwo ke le xixe kekeli be xexea me. Nu mawo wo míakpɔ hafi Mawu vi ne fɔ le aƒewò me. Ŋkuvi ka nàkɔ kpɔ Mawu o? Mebe ne fɔ ɖe, ne kpɔ Yesu ɖe, ŋkuvi ka nàkɔ kpɔe o? Leke nàxɔ Yesua ɖo? Ne èfɔ gbe le xexe ya me, edziwò le egblɔ bena, Mawu vie menye. Leke nua dzɔ ɖo hafi nèva nye Mawu vi o? Eye Mawu vi nyenye be xexea me fi si nèkpɔ gome lea, leke wòle ɖo? Enyawoe nye yi. Tɔnyewo, ne wogblɔ be ame ɖe kpɔ gome kple ame kɔkɔewo la, Nu ɖe keke mele xexe ya me ye woatsɔ sɔ kpli o. Nɔviwo mu be nu ɖeke mele xexea me o ye woatsɔ sɔ kpli o. Le viviti be xexea me, nu kawoe le afi ma o? Míayi edzi ale. Mawunya le gbɔgblɔm bena, le gɔmedzedzea me, esi Mawu wɔ xexea la, akpa yi woɖe fia mía, wobe viviti ɖeɖe do ɖe xexea me. Viviti do ɖe xexea me. Vivitia be dzesi ɖewoe nye atsiaƒu, etɔ gbana yi ke xɔ xexea do se. Fifia, Mawu gblɔ bena kekeli nado. Fifia, hafi kekelia nado la, edɔ ɖee Mawu wɔ. Wòma xexea ɖe ve. Wòna be viviti be ŋusẽa neva gba. Hafi wòagba la, ŋusẽ ɖe tutui. Fifia ŋusẽ ɖe wɔ gli xe mɔ nɛ be megatrɔ va ke o. Ke Mawu be kekeli ne doa, ame yiwo ke anɔ kekelia me, woe nye Maviwo, ame siwo ke Mawu lɔ̃. Míagbatrɔ va megbe ke. Biblia le gbɔgblɔm bena Yesu be dzidzi. Wobe Yesu la, hafi woadzia, Yerusalem, woɖee fia abe nyɔnu aɖe nene. Wobe nyɔnua fɔ fu, wòdza dzi vi. Ɖevi ma eye ɖatsɔ gatikplɔ ye wòakplɔ xexea kpata hena agbexɔxɔ. Biblia be nyɔnua la eɖɔ kuku. Ɣletivi ame wuieve le kukua ŋuti nɛ. Wobe zi ɖeka eʋɔ driba ɖe do eye atsɔ kuku ame adre kɔ ɖe ta. Wobe ʋɔ driba. Ɖoɖowo nɛ anye bena eɖevi yi ke be fu nyɔnua fɔ la, ne wodzi ɖevia, yeaƒo ɖevia kɔ mi. Biblia bena esi Mawu wla ɖevia ɖoe eye ʋɔdriba mekpɔ ŋusẽ alé ɖevia o la, wobe edzi le ku ya ma ye wòdeclenche aʋa gã ɖe le xexea me. Aʋa ɖeka Satana declenche le xexea. E Mawudɔla yiwo ke nye aʋakɔ gã ɖe le dziƒoa, woma ɖe ve zi ɖeka. Mawudɔlawo be mama me la, Ne wotsɔ mawudɔlawo kpata tsɔ ƒo ƒua, womɔ ɖe teƒea me tɔ̃. Teƒe ɖeka, woawo nye mawudɔla dzeagbowo, aglãdzelawo. Woyɔ kplɔ ʋɔ driba ɖo. Eye mawudɔla Mama me akpa veawo la, woyɔ wole Mawu be akpa dzi, eye Archange Michel ye le Mawu be akpa dzi, ye wokpe aʋa. Wobe dziƒo blu. Aʋa sesẽ ɖe dzɔ le dziƒo. Aʋa le yi edzi. Ne ɖe wòva eme be Satana te ŋu ɖu dzi la, ekema xexea kpata nye vivititɔ. Vɔ yi Mawu meɖe mɔ nɛ o la, mawudɔla akpa mamatɔ be akpa ɖeka yiwo ke le dziaƒoa, mawudɔla kewo ke le Mawu be akpa dzia, wowɔ aʋa kple akpa ɖeka ma, ye wotutu wo, wobe ʋɔdriba ege dze anyigba. Mawudɔla siwo dze eyome wotsɔ wo ge dze anyigba. Biblia gblɔ bena, Edzi nadzɔ dziƒo kple dziƒomenɔlawo, elabena ame ke hena nya ɖe mía ŋuti gasiagame la, wobe ɖu eyama dzi, woɖui dzi, ye wotsɔe ƒu gbe. Fifia Eye wòdzo, eye wòge la, wobe dzo va anyigba dzi. Ye wogblɔ ɖa ɖe be, Baba na anyigbadzitɔwo, elabena Satana ɖi va mia gbɔ, eye dzi le ku ya ma ŋutɔ, elabe enya be ɣeyiɣi vi aɖe koe kpɔtɔ na ye. Eye Satana va anyigba dzia, metsɔ ka anyigbadzitɔwo o, metsɔ ka anyigbadzitɔwo o, eva ɖo fiaɖuƒewo. Yebe dɔwɔƒea ɖewoe nye voduhunɔwo, agbasiwo, trɔ̃subɔlawo. Ame mawo wo dometɔ ɖewo la, Woawoe le nye ame aɖewo miakpɔ na gbe wotsi te ɖe Mawu ŋuti. Fifia ame mawo ke wonye gouvernement yiwo ke le xexea me. Wokpɔtɔ le Satana be akpa dzi. Susua na wo nye bena yewoakpa ŋkɔ Mawuviwo, yewoagblẽ Mawuviwo dome, yewoatsi Mawuviwo nu, ale bena aʋae dzɔ le dziƒo. Ye Mawu ŋutɔ ge ɖe aʋaa me. Ye wote ŋu ɖu Satana dzia? Aʋa ma dzo va anyigba dzi. Aʋa mee míele. Mebe aʋa mee míele. Fifia, ne mídzo le nu gbɔ kple ŋkuwo gbɔ la, míage ɖe gbɔgbɔ me. Nɔvinyewo, xexee kpɔm miele ya mesu naneke le xexea ƒe akpa mamlɛa gbɔ o. Mebe ne èkpɔ atsiaƒu me le afi ma, aʋakɔ le atsiaƒu me, ame sesẽwo le atsiaƒu me, gbɔgbɔewo le atsiaƒu me. Nɔvinye. Ne wòe nèyi asi me la, agbetɔ ŋutilã ko kpɔ nɔnɔna. Vɔ ne akpɔ gbɔgbɔ yiwo ke va nɔna asi me, gbɔgbɔ va xɔna anyi ɖe asi me, mexana nu ɖe míaƒe sistawo nu. Sista ɖe gblɔ bena, Wonae teƒe ɖe fie. Ame ɖe va tsi te be yeaxɔ teƒea le esi. Yewole edzi kaka amea va xɔ teƒea le esi. Vɔa efiɔxɔ ŋutɔwoe tsɔ teƒea kɔ nae. Ame ma enye ame wònyea? Ame va le xɔ teƒe le sia wònye ame wònyea? Woa ne le kpɔ le kodzro gbe. Vɔa le gbɔgblɔ nu bliba ɖe wònye, nu yibɔ ɖe wònye. Fifia wobe nya dzɔ ɖe dziwò. Mi va ɖo justice. Ame kpe nya kpli wòa? Ye ŋutɔ nya be etɔ medzɔ. Gake nye bena ne ekpe aʋa kpli wò kpoa, ye tɔwo le gbɔgbɔ xexea me. Woava kpe ɖe ye ŋuti ye yewoaɖu dziwò. Le akpa me va yia, nɔviwo, anyigba ŋutɔ dzi mi le ya. Ne woge ɖe anyigba be du me, eduwo le anyigba gɔme gbogbo ɖe zã vɛ kɔ. Dukɔ, dukɔ, dukɔwo le anyigba gɔme vɛ kɔ. Enu mate ŋu akpɔe o. Enu mate ŋu agblɔe o. Enu mate ŋu agblɔe o. Ema va yi. Ne èdzo yi miabe du me afi nètso hafi va lua me, ame geɖewo kpɔm nènɔna. Nɔviwo ɖewo yiwo ke tɔvi ɖewo ke mi va kpena nya kpli. Susu gblɔna na wò be ye tsã nye ŋutilã me abe ye ke nene. Ɖewohĩ eyina tsɔtsi, ye ŋtsɛ ekpɔe be etsã nye Mawu vi. Tsɔtsi mewɔna ame Mawu vi o. Ao, ɖewo la ve nuwò hafi. Ŋ, woaɖe wò dzo tso afi ɖe va da ɖe afi ɖe, ye wɔna ame Mawu vi. Ne ekpɔ Anyigba ŋutɔ tsã. Èkpɔe fifia, sphere, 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 wole anyigba me kaka kɔ yi. Gbɔgbɔwo li vovovo kaka va yi. Ale bena tsakatsaka ɖe le. Mebe bublu aɖe le. Ame yiwo dome míele, wole mía dome lekea, vɔ le gbɔgbɔ mea, ame mabusuwo wonyi. Fifia, nya kae Paul le gblɔ? Le anyigbae kpɔm míele, anyigba be gɔme, dziaƒo, dziƒo velia, atsiaƒu kple nu mawo katã siwo kpɔm míele. Míawo mítsɔe bena ne wote fli leke va yia, akpa ya nyi Satana tɔ ye akpa ya nye Mawu viwo tɔ. Nɔviwo me nene o. Ao. Enye medzi be magblɔ fifia, medzi be nàɖo to nàsee. Xexea si míle kpɔ kple ŋkua ele. Hafi xexea gbali mí mele kpɔ ya kple ŋku o. Xexe yi ke kpɔ mí mele kple ŋku o la, Ɖe nye Satana tɔ, eye ɖe nye Mawu tɔ. Vɔ le xexea mea, ame yiwo ke dzɔ va, Mawu viwo ke dzɔ va, ye Mawu kpɔ bena egbea mewɔ tiatia ewoa ɖe womaganyi viviti, viviti be xexea me tɔ. Maɖe wo to le viviti be xexea me. Ye makɔ kɔ da ɖe kekeli be xexea mea? O, mate ŋu kpɔ xexea kple ŋku o. Ao, o mate kpɔe kple ŋku o. Na ɖe Mawu koe le kpɔe. Mawu dɔlawo koe le kpɔe. Ale be Mawu wɔe bena dzesi adze le blema. Le blema ŋɔli la, Ke woɖe Egiptetɔ, woɖe Hebriviwo tso le Egipte va le yia, wova ɖo afi aɖe. Egipte ƒe sɔdzawo, wolɔ aʋa. Meme wotsi wolɔ aʋa, ye wogbɔnɔ, ye woatu Hebriviwo, ye wola gbi dzia. Zi ɖeka avɔ ɖe tso dziƒo zi va ma wo dome. Hebriviwo le ɖusi me, Egiptetɔwo le viviti me. Fifia le Hebriviwo gbɔa, edzo ɖe le bi, edzoa le klẽ, enua le da dzo. Ŋkume mate ŋu akpɔe o. Ne Egiptetɔ zɔ gbɔnɔ be yewoatu Hebriviwoa, be avua exena mɔ na wo va ɖo afi aɖea, Avɔa trɔ zu ali etrɔ zu ɛ ɛ zãmu. Etrɔ zu zãmu ɖe le dza le dza. Ne Egipte sɔdzawo be yewoakpɔ Hebriviwoa, zãmua la tso ŋkume na wo. Womate ŋu akpɔe o. Ne wozɔ yina, woalɔ kpe. Ne wozɔ yina, woakli kpe. Emɔ katã yi la, Hebriviwo ya womele nya nu yi le dzɔ le asi o. Womenya be futɔwo le wole aʋa ɖe me gbɔna o. Eke woawo yawo la, emɔ kɔ na wo tẽe. Woabe mɔa kɔ tẽe. Ye wozɔ mɔ dzi kɔ le yi. Nɔviwo, dzesi ma ye nye dɔe Yesu wɔ bena ame aɖewo la, wokpɔtɔ le Egipte be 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 akpa dzi ye wole viviti me, wole wɔ aʋa, wole tukaɖa dzi. Yewoa le Mawu viwo, vɔ ne wozɔ gbɔnɔ la, womate ŋui o, elabena egli aɖe ma wo dome. Paulo gblɔ bena, Woakafu Mawu Fofo la, ame si ɖe mí tso viviti ƒe ŋusẽ me, Satana ƒe ŋusẽ me, ye wòtsɔ mí da ɖe yeƒe lɔlɔ̃vi ƒe kekeli me. Nɔvinye, ne le kekeli ma mea, amenuveve womate kpɔe kple ŋku o, vɔ amenuveve ne wole kekeli ma mea, ezã sia zã gbɔgbɔ vɔ̃wo tsina te, ame kemewo tsina te. Susua nye bena yewoadɔ wò kɔ va yewo fiaɖuƒea me, vɔ ne wodo alɔ ɖo ɖa, alɔ la tɔ kpe, womete ŋu yina o. Ne wozɔ gbɔna, wole akli kpe, womate ŋu ava o. Ne wozɔ gbɔna, kekelia tsɔna ŋkume na wo, ye wotsɔna vɔvɔtsi me. Emɔwo katã yi la, wòe nèle mawudɔla ƒe ha me. Me mele nèle ame kɔkɔewo dome, nèle ame tiatiawo dome, ame siwo kpɔ ɖeɖe nèle wo dome, nèle mawuviwo dome, ye le miabe ta la. Amee le taa, woyɔe be Yesu, ye Yesu la, ye le nye kekeli na mia. Biblia gblɔ bena le Yesu be dua mea, ewo mana anyi o, eŋli mana anyi o, nuɖeke mana anyi o, elabe le Yesu be dua mea, Yesu ŋutɔ nye wɔ yi ke klẽna le dua me. Yesu ŋutɔ nye kekeli klẽna le dua me. Nɔvinye, Enui Mawu wɔ na wò ɖe? Menye mekpɔ ga ƒle abloɖu egbea nye nya. Enui Mawu wɔ na wò ɖe? Menye me medze mɔ yina mefɔ bie ɖe matɔ le mɔ dzi menye nya o. Mebe aʋa gã ɖe dzɔ. Wodzi be woado wò zã akɔe viviti be xexea me. Afi Satana kple tɔwo le kpatsɛ le. Wole do funyafunya na amewo le. Wole do heliheli na amewo le. Yesu kpɔ wò ya do ŋkɔ. Ebe vinye, wò manɔ ame mawo dome o. Wòe wò manɔ ame mawo dome o. Wò do va se ɖa eye wòaɖe wò la, Mawu be ao, maɖe o. Yesu be aɖe o. Mawu be ao, maɖe o. Nu ka ta? Elabena hafi nàdzo le afi ma ava afia, woɖo la tu fe, woɖo la xe fe. Efe ɖe li woaxe la, ega ɖeke meli o. Xexea me be bankiwo kpata mate ŋu atu fe ma o. Nu ka míatsɔ tu fea o? Yesu agbe woakɔ tu fea. Agbe o ye woakɔ tu fea. Ne woatu fe ma, wò Yesu, wòɖo la yi ku me. Wòɖo la yi ku me. Ye gbe ma gbe Yesu atu fea ɖe. Ame nye Mawu be vi. Ame kpatsɛ. Ame nye Aƒetɔ. Eɖiɖi eɖokui. Eɖe mawunyenye adaŋgbe. Eɖe aƒetɔnyenye adaŋgbe. Kaka va le amegbetɔ ƒe nɔnɔme me. Le goe me bena Pilato ava drɔ̃ ʋɔnu Yesu. Eʋɔnudɔdrɔ̃a mea, Yesu mekpɔ xɔnametɔ aɖeke o. Me ɖeke meva xɔxɔ gbe nɛ ama o. Personne me ɖeke o. Ye ɖeka tsi dome. Ɛ apostolo trɔ le yome. Ame siwo yɔ Yesu yɔ dɔ na wo kpata trɔ le yome. Eva me bena Pilato va gblɔ be egbea nyatsi ɖe va. Yesu Nazaretɔa nye yi. Voilà Jésus de Nazareth. Barabas hã nye yi. Voici Barabbas. Ame ka ŋuti maɖe asi le na mi o? Qui je vais vous libérer. Ame siwo Yesu wɔ abolo woɖu la. Ceux à qui Jésus a donné à manger. Wotsɔ le. Ils étaient là. Ame siwo be vi wòfɔ tso ame kuku dome wotsɔ le. Ceux que Jésus a ressuscité des morts étaient là. Ame siwo yɔ dɔ na wotsɔ le. Les guéris étaient là. Wobiɔ se be ɖe. On a posé la Le question. Barabas. Barabbas. Kple Yesu adome Et ɖe. Jésus. Ame ka ŋuti maɖe asi le o? Qui je vais vous libérer. Dukɔwo kpata. Tout le peuple. Amewo kpɔ gome. Ceux qui ont bénéficié. Le Yesu be dɔmenyonyo me. Dans la bonté de Jésus. Wo kpata bena. Et tous ils ont dit. Wole ɖe asi le Barabas ŋuti. Libérez Barabbas. Ne Yesu aɖe. Et pour Jésus. Wobe mi ke. Clouez-le. Mi ke. Clouez-le. Mi ke. Clouez-le. Wobe ɖe. Il a dit. Nu vɔ̃ ka wòwɔ ye woake o? Pour quel péché on veut le clouer? Ame ɖeke mekpɔ nu vɔ̃ aɖeke o. Personne n'a trouvé de péché. Vɔ gbe ma gbe la. Mais le jour là. Wowɔ kaka. On a tout fait. Wotsɔ Yesu kɔ atia ŋuti. Jésus est monté au bois. Eye wòva ɖo atia gbɔ la. Arrivé au bois. Xɔnametɔ aɖeke meli o. Pas de secours. Yewo ɖe ya mama. On l'a mis nu. Yewo hee ɖe atia ŋuti. On l'a pendu au bois. Afi si woka Yesu lea. Là où Jésus était cloué. Enye to vi ɖe be tame. C'est au sommet d'une petite montagne. Le edo aga ɖewo gbɔ. Au niveau de certaines vallées. Afi si ye elãviwo ke ɖuna me. Là où les insectes méchants. Elãwo abe ƒletuvi abe lãmewo yiwo ke ɖuna aklivimewo ke ɖuna me. Ces insectes qui mangent les gens. Eye woka ya ma. Et il est cloué. Abɔ vea le dzi. Les deux mains en haut. Afɔ vea le gɔme. Les deux pieds en bas. Eye wokae la. Une fois cloué. Nɔviwo. Bien aimé. Ɖe kpekpe ɖe nyia. En toute chose. Egbea. Aujourd'hui. Ne mlɔ anyi ɖe xɔ me. Tu te couches dans la chambre. Ne mu dze ɖe ŋuti o la. Si tu es touché par un moustique. Míabe soulagement vi ɖe ne na alɔ na vo nɔ na wu mua. Le soulagement que tu puisses tuer le moustique. Vɔ gaƒoƒo ma me abɔwo la. En ce temps précis. Woka abɔwo. Les bras étaient cloués. Woka afɔwo. Les pieds cloués. Ame ɖeke tsã meli. Personne n'est là. Ava nya mu ma nɛ o. Pour chasser les moustiques. Ame ɖeke meli. Personne. Atsɔ avɔ ɖe aƒua ya nɛ o. Pour le souffler avec le Wòle bras. atia ŋuti. Il était au bois. Woaɖo teƒe ya ɖe ya. À un moment donné. Eye woke le kia. Comme il était cloué ici. Ye be akɔta va dza yawo la. La cage thoracique. Womiɔ eƒe dzi. On serré son cœur. Womiɔ be adzɔfoto. On serré ses poumons. Ale be ne Yesu agbɔ la. S'il doit respirer. Abi yiwo ke nye ƒlego be abiawoa. Les plaies clouées par les trous. Ye ŋuti wòahe eɖokui le. Il s'étire sur la clou. Ahe eɖokui ɖe abia me. Il s'étire dans la plaie. Akɔ ta yi dzi. Il lève la tête. Agbɔ ya vie Il ɖe. respire un peu l'air. Hafi aɖe asi eɖokui. Avant de se laisser. Agba ge gbɔ. Tombe comme ça. Wòle vevesese me. Dans l'amertume. Xɔlɔ̃ ɖeke meli o. Aucun ami. Nɔvi ɖeke meli o. Aucun ami. Efiaɖuƒe ɖeke meli o. Aucun royaume. Ŋusẽ ɖeke meli o. Aucune puissance. Amelɔ̃ame ɖeke meli o. Aucun Xɔnametɔ meli o. Amenuvɔla ɖeke meli o. Personne. Ye ɖeka tsi dome. Il est resté seul. Wòle fi ma. Il est là-bas. Kaka va ɖo afi ɖea. À un niveau donné. Aya ƒe ɖo ya ma. Il avait manque d'oxygène. Aya agbe ya eƒo Il ɖo ya ma. avait manque de l'air. Ye wòkpɔ be fi ye le ya. Là où il est. Yeatso yi kpo. Qu'il parte. Yeatso yi kpo. Qu'il parte. Ye wògblɔ bena. Il a dit. Fofo. Père. Egbea. Aujourd'hui. Wò asi me. Dans tes mains. Ye metsɔ nye gbɔgbɔ akɔ de. Je remets mon esprit. Ye wòfa ɖoɖoe zi. Et il y a eu un grand silence. Ale bena. Pour que. Edɔ ma Yesu wɔ. Cette œuvre accomplie par Jésus. Hafi ɖe wò ya le viviti me xexea me. Avant de te sortir du monde des ténèbres. Nɔvinyewo. Bien-aimé. Egbegbe. Au jour d'aujourd'hui. Mekpɔ vɔ. Ce n'est pas fini. Le aƒe xɔ me. Dans ma chambre. Egbe yiwo metona ɖa. Les prières que je fais. Egbe yiwo metona ɖe ha ye me ya ta. Les prières en faveur de vous. Ame sia gbe metona ɖa. Chaque nuit, les prières. Elabe gbɔgbɔwo gba le réclamer mi. Les démons vous réclament encore. Gbɔgbɔwo gba le dzi mi ne va yewo be akpa dzi. Les démons vous veulent encore de leur Gbɔgbɔwo le côté. te kame Ils zãzãzã. luttent chaque nuit. Wò ya va gbɔnye. Viens chez Wò moi. la nɔ mía dome. Sois parmi nous. Wodzena asi ɖe ame aɖewo dzi. Ils connaissent Anɔ certains. dɔwɔ kɔ yina. Ils disent certains. Voa. Mais. Me gbedodoɖa ɖeɖe wɔ ye. Ce n'est pas la prière seule qui le fait. Edɔ ye Mawu wɔ la. Le travail que Dieu a fait. Edɔa kpɔtɔ li. Le travail est encore là. Edɔa kpɔtɔ li. L'œuvre est encore là. Edɔa kpɔtɔ li. L'œuvre est encore là. Lazaro ƒe nya. Pour l'histoire de Lazare. Lazaro ƒe nya. Pour l'histoire de Lazare. Efiɔ. Le roi. Yi ke kpɔ tsi. Qui est riche, Ɖu agbe le xexea me. A vécu sa vie Hafi va ku. Avant de mourir. Ye woku Lazaro be do go le Abraham be akɔnu la. Ils se sont retrouvés au pied de Lazare, de Abraham. Efia le gblɔ bena. Le roi dit, Dɔ amewo ɖo ɖa. Envoie des gens Anyigba dzi. Sur la terre. Elabe nɔvinye fiɔ ɖo gbalẽ. Il y a des rois Yewo le ɖu agbe le anyigba dzi egbe. Qui vivent de leur vie sur la terre. Womenya be ɖeɖekpɔkpɔ ɖe hiã na Ils yewo. ne savent pas qu'ils ont besoin d'un salut. Praise the Lord. Alléluia. Minya nya ye Mawu nya gblɔa. Vous savez ce que la parole de Dieu a dit? Woto ne fia be ɖe. Il est dit au roi. Le yewo yewo ke nye agbagbe yewo kpɔ agbe. Nous qui sommes les vivants qui avons la vie, Lazaro be akpa dzie ma. C'est du côté de Lazare. Kple mi amewo ke le fu kpe le dzomavɔ mea. Vous qui souffrez dans le feu ardent. Wobe edo gã ɖe ma yewo dome. Un grand trou nous sépare. Ame ɖeke mate ŋu atso mia gbɔ fia va fi o. Nul ne peut quitter ce côté pour notre côté. Neneke ame ɖeke matso mia gbɔ fia yi mia gbɔ. Nul ne peut nous quitter vers vous. Nɔviwo dɔ Yesu wɔ ema. Voilà l'œuvre de Jésus. Dɔ Yesu wɔ ema. Voilà ce que Jésus a fait. Egbea. Aujourd'hui, Mato nɔ be wo. Toi Kple tasi o. Et ta tante, Ewo. toi, Kple nyinɛ o. Ton oncle, Ewo. toi, Kple tɔgbi o. Ton grand-père, Taga o. Ton oncle, Kple miabe dumetɔwo. Les gens de ton village Yewo ke le vodu be akpa dzia. Qui sont du côté des fétiches. Eʋe gã ɖe ma mia dome. Un grand trou vous sépare. Mebe eʋe gã ɖe ma va mia Une grande dome. fossé nous sépare. Vudutɔ mate ŋu va miabe akpa dzi o. Le féticheur ne peut pas venir chez Wotsɔ toi. mate tso teƒe ya ayi o. Tu ne peux pas quitter ici pour l'autre côté. Vɔa. Mais Mexe mɔ na ta Satana. Ça n'empêche pas Satan Be wòado kpo kametete o. De ne pas lutter contre Ele toi. kame dem gbe sia gbe Il lutte chaque jour. Biblia bena. La Bible déclare. Woakafu Mawu fofo. Rendons grâce au Père. Ame si wɔe bena. Celui qui a fait que Mi te kpɔ gome. Nous avons pris part Kple ame kɔkɔewo. Avec l'héritage des saints. Elabe Mawu fofo la. Que Dieu le Père. Eva ɖe mi le viviti be xexea me. Il nous a sauvés des mondes des ténèbres. Eɖe mi tso le viviti be Il nous xexea a me. sortis du monde des Wòlé ténèbres. míaƒe alɔtsinu. Il a pris nos mains. Edo gã ɖe le. Il y avait un grand trou. Mawu kplɔ mi tata doa. Dieu nous a fait traverser le Be trou. evia be kekeli be fiaɖuƒe Et que nous sommes dans le royaume de la lumière de son Be enfant. wò ame ke le kekeli be fiaɖuƒea me. Toi qui es dans son royaume de la lumière. Ame le ta na wò la. Celui qui est sur ta tête. Ye kpɔ ŋusẽ ɖe dzomavɔ dzi. Il a vécu Ye kpɔ ŋusẽ ɖe l'enfer. adzewo dzi. Il a vécu les Ye kpɔ ŋusẽ démons. ɖe gbɔgbɔvɔ̃wo dzi. Il domine les Ye kpɔ démons. ŋusẽ ɖe vivi xexea me katã dzi. Il a la force sur tout le monde des ténèbres. Secte be amewo. Les gens sectaires. Satanistewo. Les satanistes. Yesu ne dzesia. Jésus que tu connais. Ekpɔ ŋusẽ ɖe wo katã dzi. Il est plus fort que ces personnes. Elabe aƒetɔwo li gbogbo ɖe zã. Il y a des patrons. Efiawo li gbogbo ɖe Il y a zã. des rois. Vɔ esi Mawu la wɔ eƒe dɔ la. Quand Dieu va faire son travail, Woda ŋkɔ ɖe. Il est nommé. Praise the Lord. Alléluia. Ame nye tɔwò la. Celui qui est de ta part. Woda ŋkɔ ɖe be aƒetɔwo dzi aƒetɔ. Il est surnommé le Seigneur des Seigneurs. Aƒetɔwo li zã. Il y a des seigneurs. Vɔ ya gbɔ ŋuti egbɔ eto ŋuti kaka be le ta na wo Il kpata. dépasse jusqu'à aller à leur tête. Yewo be efiawo dzi fia. Le roi des rois. Efiawo le. Il y a des rois. Woata tso kodzo. Ils peuvent juger. Efiawo le. Il y a des rois. Woawɔ ɖoɖo vɔ̃ɖiwo. Fait de mauvais projets. Vɔa. Mais. Ame nya kpɔ fia la. Mais ton roi. Woyɔe be efiawo dzi fia. On l'appelle le roi des rois. Efiawo kpatakpata be ta. Le roi de tous les rois. Efiawo kpatakpata be aƒetɔ. Le roi de tous les rois. Efiawo kpatakpata be dziɖula. Le roi de tous les rois. Ŋusẽwo katã be ta. Le puissant de tous les puissants. Woyɔe be Yesu. On l'appelle Jésus. Le yaya gbɔ la. Chez lui. Ne gba yi ku me tsã. Même dans la mort. Ela va gbe me. Tu viendras à la vie. Mebe ne gba ɖo ku eku Jesu va do me tsã. Même dans le séjour des morts. Ela va gbe me. Tu reviendras à la vie. Ame ma. Celui-là. Si Mawu dza wɔ dɔa ɖe. Quand Dieu veut travailler. Mawu tsɔ ŋkɔkɔ nɛ. Dieu lui a donné nom. Ŋkɔa sẽ ŋu. Le nom est puissant. O la te do ɖe afi ɖe fifi. Tu peux aller quelque part. Ato na ame be maxɔ nu ya. Dire que je vais prendre ceci. Maxɔ nu ya. Je vais prendre cela. Ame kae do? Qui t'a envoyé? Etɔ nye ye do. C'est mon père qui m'a envoyé. Elabe vɔa etɔ ye nye aƒetɔ na ame mɔ kpata. Ton père est le chef de toutes ces personnes. Ta ele tɔwò be ŋkɔ dzia. Au nom de ton père. Enu le teƒe ma. Ce qui est là-bas. Womatsi te kpo aɖe asi le ŋuti o On la. ne peut pas le laisser comme ça. Ne tɔwò be ŋkɔ va ɖia. Si. Le nom de ton père sonne. Woaɖe asi le nua ŋuti na On wò. Va te l'abandonner. Etɔwò Ton père, be ŋkɔe le esi. Le nom qu'il porte. Yesu be ŋkɔa. Le nom de Jésus. Ne amea gba ɖo yɔdo me tsã. Même si la personne dans le tombeau, Yesu akpɔ ŋusẽ ɖe yɔdowo dzi. Jésus a la puissance sur les tombes. Ne gblɔ be wòe. Il dit, toi, Ku Jesu. La mort, Ɖe asi le ŋuti. Laisse-le, Ne wòava nam. Qu'il me revienne. Elabe mede dzesi ya ma. Je l'ai marqué. Ɖe asi wòava nam. Laisse-le me venir. Elabe ŋkɔ nye le ya ma dzi. Il porte mon nom. Ɖe asi ne wòava nam. Laisse-le me venir. Ame ma ɖe asi. Laisse-le. Wòle te ŋu dɔ amewo yi. Tu peux envoyer des gens. Ame ma tsɔtsɔ ya la. Mais celui-là, O ma te ŋu adɔ ayi. On ne peut pas l'emporter. Ŋkɔ nye le edzi. Il porte mon nom. Ye be nom de famille ye nye ŋutɔ Yesu. Son nom de famille, c'est moi Jésus. Ta eta nye. C'est ma propriété. Ku Jesu o ma kpɔ ŋusẽ o. Tu ne peux pas le dominer. Adze o ma kpɔ ŋusẽ o. Ça ne peut pas le vaincre. Gbɔgbɔvɔ o ma kpɔ ŋusẽ o. Le démon ne peut pas le vaincre. Sataniste mi ma kpɔ Le ŋusẽ o. Satan ne peut pas le vaincre. Elabe ame yɔ mi le la. Celui qu'on appelle, O megayɔnɛ be ame on o. l'appelle plus personne. Ne ame ɖe la ke nɔƒe la. Quelqu'un va ouvrir la bouche. Woyɔnɛ be míaƒetɔ. Seigneur. Adzetɔ be míaƒetɔ. Les sorciers du nom Seigneur. Satanatɔ be míaƒetɔ. Satan dit Seigneur. Gbɔgbɔvɔtɔ be míaƒetɔ. Les du Seigneur. Amen. Il a dit. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Amen. Il a dit. Mi aƒea me. Allez dans la maison. Miakpɔ srɔ̃ miakpɔ tedzi ɖe. Vous allez voir une ânesse Kple via. Avec son enfant. Wodo kawo. Ils sont liés. Wole ka me. Ils sont liés. Ne mi ɖe. Arrivez. Mi mi gbadua me ɖe ko mi ve tu ke. Demandez à personne de Mi détacher. tu kawo kɔ vɛ. Détachez-les, amenez-les. Yesu mebiana gbe o. Yesu mebiana gbe o. Jésus ne demande pas permission. Elabe ye ŋutɔ nye nua tɔ. Il est le propriétaire. Ta ma bia gbe o. Il ne va pas demander permission. Ebe ɖe. J'ai dit, Ne le ku Jesu va dome. Dans le séjour des morts, Ne Yesu ɖa ɖe o ɖe. Jésus veut te sauver. Menye bo abiɔ Il gbe. ne demande pas permission. Elabe ye ŋutɔ nye nua tɔ. Il est le propriétaire. Ye ŋutsia. Pour cela, Ne wotu ka tedziwo vɛ. Délier les anneaux, mais les amener. Eye amewo vɛ ɖoa. Quand les envoyés sont Wole arrivés, tu ka tedziawo. ils délient les anneaux. Ame ɖe biɔ be ɖe. Quelqu'un a demandé, Nu ka ta mi le wɔe ɖo? Pourquoi vous le faites? Nusrɔ̃lawo be ɖe. Les disciples ont dit, Wame kpɔ nya nu le dzɔ. Tu ne sais pas ce qui se passe. Wova le bia se be nu ka mi le Tu ma. demandes qu'est-ce qu'on Wònye fait. ame yi dɔ mia. Tu sais qu'ils ont envoyé. Aƒetɔ la ye hiã. C'est le Seigneur qui a besoin. Aƒetɔ la ye hiã C'est le tedziawo. Seigneur qui a besoin de l'ânesse. Egbea. Aujourd'hui, Mato nɔ be. je vais te dire, Aleke ke miabe dua me le. Quel que soit ton village, Aleke ke miabe takpeƒewo le. quel que soit vos lieux de rencontre, Ye gbɔgbɔvɔ le tre mɔ. Et les démons tendent des pièges Aɖewo ɖe woava dzawo me. Pour te prendre dans leur cage, Alo ɖe wobe kamea. Pour te prendre dans leur lien. Yesu la dɔ me ɖe ɖe yome. Jésus va envoyer quelqu'un auprès Yesu de la toi. dɔ me ɖe ɖe yome. Quelqu'un va envoyer quelqu'un derrière Yesu toi. la dɔ me ɖe ɖe yome. Jésus va envoyer quelqu'un derrière toi. Wola ɖe wo ya godo. Tu seras sauvé. Ne gba le ku Jesu me wa si Même me si tu es tsã. dans le séjour des O morts, la tɔ. tu vas sortir. Ne gba le gbɔgbɔvɔ me babla me tsã. Dans les liens démoniaques, O la tɔ. tu vas sortir. Ne gba le adzetɔ be kame Mais tsã. dans le sorcier, O la tu vas tɔ. sortir. Nu ka ta? Pourquoi? Ame biana me. Celui qui demande, Ame biana. Celui qui demande, Eye womeɖena ɖe klemi oa. Et on ne tarde pas. Ame me tɔ be no yɔ va. Celui qui a envoyé t'appeler, Be natso le ku me nava gbe me. Que tu quittes la mort à la vie. Wòye natso le ku me nava gbe Tu me. quittes la mort, tu viens à la vie. Tso le ame vɔ̃ɖiwo be asi me nava gbe me. Quitte les méchants, viens à la vie. Tso le adzetɔ be asi me nava gbe me. Quitte les sorciers, viens à la vie. Tso le yɔdo me nava gbe me. Quitte le tombeau, viens à la vie. Tso le benikla na gbɔ va xɔ me. Quitte le cimetière, viens à la maison. Ye ŋutsia. Pour cela, Meɖe gbe. J'ordonne Le Yesu be ŋkɔ au me. nom de Jésus, Mia dome ame sia ame. Toute personne Yi ke le benikla me qui est fifi. dans le cimetière, Mebe ne li fifi. Si tu es là, Aƒo klã. Ton âme Ele gbɔgbɔvɔ ɖe be asi mea. Est dans la main des démons. Meɖe gbe. J'ordonne, Meɖe gbe. J'ordonne, Meɖe gbe. J'ordonne Luʋɔ na to va. Que l'homme sorte, Luʋɔ na to va. Que ton âme sorte, Eklãwo na to va. Que ton âme revienne, Luʋɔ na to va. Que ton âme vienne. Meyɔ luʋɔ. J'appelle ton âme, Ne to va. Qu'il sorte, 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 Ne to va. Que l'âme vienne, Ne to va. Ton âme vienne, Ne to va. Ton âme vienne. Le Yesu be ŋkɔ Au me. nom de Jésus. Le Yesu be ŋkɔ Au me. nom de Jésus. Le Yesu be ŋkɔ Au me. nom de Jésus. Menye ŋusẽ o, menye ŋusẽ o, alo kalẽ, alo kalẽ o. Zɔn va, zɔn va, zɔn va. So. Alo kan le o. O to sia to sia to. Wa ho, o wa ho. To sia to, wa ho. To sia to, o wa ho. Nɔvinye, Bien-aimé, egbe ya ŋkeke tɔxɛ wònye na wò. Ce jour est spécial pour toi. Egbe ya Aujourd'hui, eto vovo. C'est différent. Aƒo luʋɔ. Ton âme Eɖakpɔ katutu ɖe gbe. Sera délivrée aujourd'hui. Mebe aƒo gbɔgbɔ. Ton esprit Eɖa dzo le ego ɖe me egbe. Va quitter une goutte aujourd'hui. Ne ate ŋu do asi ɖe dzi. Si tu peux lever tes mains. Be Yesu. Jésus. Mexɔ dziwò se. Aƒetɔ. Be aƒetɔ. Ye nènye. Ame aɖeke makpatse na wò. Le anyigba dzi. Le anyigba te. Le dziaƒo la. Ewòe kpatse. Ewòe ɖu fia. Ye ŋutia, enunye ɖe, si tsi gbɔgbɔ vɔ̃ ƒe asi me, ela to gbe, ela to gbe, aƒe klã, la to gbe, aƒe luʋɔ, ela to gbe, aƒe gbɔgbɔ, ela to gbe. Viye do gbe ɖa, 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 do gbe ɖa. Do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa. Doe ɖa, doe ɖa, doe ɖa, doe ɖa, doe ɖa. Wò luʋɔ, wò gbɔgbɔ na to le goa me. Yes. Yesu be ŋkɔ me. Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa, medo gbe ɖa ɖe ta o. Enuwo kakɛ ɖe si gba kpɔtɔ ye wòtsi vivi xexea me, wòtsi gbɔgbɔ xexea me. Mexɔe de asiwò me. Mexɔe de asi na wò. Mexɔe de asi na wò. Aƒo vi kpɔ dzia, wotsɔ vidzidɔa ye wova ɖi ɖe do ɖe me le gbɔgbɔ xexea mea. Meɖe gbe, meɖe gbe, meɖe gbe, meɖe gbe, meɖe gbe. Vidzidɔ nato va, vidzidɔ nato va, vidzidɔ nato va, vidzidɔ nato va. Nyi ŋkɔ wò ye woŋlɔ kɔ da ɖe gbɔgbɔ xexea mea. Nyi ŋkɔ nato va, nyi ŋkɔ nato va, nyi ŋkɔ nato va, nyi ŋkɔ nato va, nyi ŋkɔ wòa nato va, nyi ŋkɔ wòa nato va. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Worshipers. Ame ɖeke mewɔ aʋa kple Mawu ɖe Mawu dzi kpɔ. Yes. Mawu ƒe gbɔgbɔ le dɔ dzi. L'Esprit de Dieu à l'œuvre. L'Esprit de Dieu à l'œuvre. Dans ta vie. Dans ta vie. Gbɔgbɔ kɔkɔe le dɔ dzi. Le Saint-Esprit à l'œuvre. Ame aɖeke mewɔ aʋa ɖo Mawu dzi kpɔ o. Yonyemetsilawo mi da alakpa ye. Ame aɖeke mewɔ aʋa ɖo Mawu dzi kpɔ o. Nugbedolawo mi ɖɔ tsoe. Ame aɖeke mewɔ aʋa ɖo Mawu dzi kpɔ o. Dzilawo mida alakpa loo. Mewɔ aʋa ɖo Mawu dzi kpɔ o. Mawu ƒe gbɔgbɔ le Dzinye. Mawu ƒe asi sesẽ le Dzinye. Dzodzoe. Dzodzoe. Dzodzoe mi le yonyeme dzi. O Mawu ƒe gbɔgbɔ Le dzinye. Asi sesẽ le dzinye. Dzodzoe. Dzodzoe. Eh, Dzodzoe. Dzodzoe mi le yonyeme dzi. Mawu ƒe gbɔgbɔ Le dzinye. Asi sesẽ le dzinye. Dzodzoe. Dzodzoe. Dzodzoe mi le yonyeme dzi. Yuletɔ wa ɖu wɔtɔ ƒe lã. Eh, Funyetɔ wa ɖu wɔtɔ ƒe ʋu. Eh, Funyetɔ wa ɖu wɔtɔ ƒe lã. Eh, eh. Oh, oh, edzo bibi ne dze wo dzi. Yesu ƒe dzo ne dze wo dzi. Edzo bibi ne dze wo dzi. Yesu ƒe dzo ne dze wo dzi. Oh, ne dze wo dzi, ne dze wo dzi. Yesu ƒe dzo ne dze wo dzi. Oh, edzo bibi ne dze wo dzi. Yesu ƒe dzo ne dze wo dzi. Edzo bibi ne dze wo dzi. Yesu ƒe dzo ne dze wo dzi. Edzo bibi ne dze wo dzi. Yesu ƒe dzo ne dze wo dzi. Oh, ne dze wo dzi, ne dze wo dzi. Yesu ƒe dzo ne dze wo Oh, dzi. ne dze wo dzi, ne dze wo dzi. Yesu ƒe dzo ne dze wo dzi. Oh, edzo bibi ne dze wo dzi. Yesu ƒe dzo ne dze wo dzi. Edzo bibi ne dze wo dzi. Yesu ƒe dzo ne dze wo dzi. Nugbedolawo. Yonyemetsilawo. Oh, nugbedolawo. Oh, yometsilawo midalakpa eh. Oh, Mawu ƒe gbɔgbɔ Oh, anɔe bebe miedze ɖoɖo wɔwɔ be yewoaɖe Gake matse dzi akpɔ o. Anɔ eme be midze ɖoɖo wɔwɔ be yeaɖe míaƒe ɖa. Gake matse dzi akpɔ o. Oh, Azu dzogoƒewo, míaƒe godoƒewo azu kpakple avu. Le Yesu ƒe gɔme ye megblẽ ɖo. Mexɔe se be ava me nene. oh, miaƒe takpeƒewo Azu dzogoƒewo, míaƒe godoƒewo azu kpakple avu. Le Yesu ƒe gɔme ye megblẽ ɖo. Mexɔe se be ava me nene. Oh, mise, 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 adzewo mise, kpakpɔkpɔwo mise be egbɔna mi egbea. Mise, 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 adzewo mise, kpakpɔkpɔwo mise be egbɔna mi egbea. Oh, Yesu ƒe mo akamɔ na mi. Yesu ƒe mo akamɔ na mi. Eya ta mise be egbɔna mi egbea. Yesu ƒe mo akamɔ na mi. Yesu ƒe mo akamɔ na mi. Eya ta mise be egbɔna mi egbea. Acapella. Funyetɔwo. Funyetɔ. Yesu ƒe dzo. Yesu ƒe dzo. Yesu ƒe dzo. Edze wo dzi. Edzo bibi ɖe dze wo dzi. Yesu ƒe dzo nedze wo dzi. Edzo bibi ɖe dze wo dzi. Yesu ƒe dzo nedze wo dzi. Nedze wo dzi, nedze wo dzi. Nedze wo dzi, nedze wo dzi. Nedze wo dzi, nedze wo dzi. Yesu ƒe dzo nedze wo dzi. Nedze wo dzi, nedze wo dzi. Yesu ƒe dzo nedze wo dzi. Wala edzo bibi ɖe dze wo dzi. Yesu ƒe dzo nedze wo dzi. Nugbedolawo. Omi ɖatse, ame aɖeke mewɔ aʋa ɖu Mawu dzi kpɔ o. Yonyamatilawo. Midalakalo, aɖeke mewɔ aʋa ɖu Mawu dzi kpɔ o. Nugbedolawo mi ɖatse atse atse. Ame aɖeke mewɔ aʋa ɖu Mawu dzi kpɔ o. Àwọn yonyamatilawo mi ɖalakalo. Ame aɖeke mewɔ aʋa ɖu Mawu dzi kpɔ o. Mawu ƒe gbɔgbɔ le dzinye. Nye la ƒe asi sesẽ le dzinye. Dzodzoe, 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 dzodzoe. Mawu ƒe gbɔgbɔ le dzinye. Nye la ƒe asi sesẽ. Dzodzoe, dzodzoe, dzodzoe. Awo, wodzo kama. Awo, wògbesama. Wo ʋɔtuma, wo dɔgɔme fa. Ɛhɛ, baba wògbesama. Wodzo kama. Wo ʋɔtuma, wo dɔgɔme fa. Ɛhɔn elabe, gbɔgbɔ si le menye la. Etsi akɔ wu wo. Ŋusẽ si le menye la. Etsi akɔ wu wo. Etsi akɔ wu wo. Yesu ƒe gbɔgbɔ ye le menye. Be gbɔgbɔ si le menye la. Etsi akɔ wu wo. Ŋusẽ si le menye la. Etsi akɔ wu wo. Yesu ƒe gbɔgbɔ ye le menye. Le Yesu ƒe ŋkɔme. Meɖe gbe, meɖe gbe, meɖe gbe, meɖe gbe le gbɔgbɔ xexea me. Ame nɔ anyi fifi, enɔ anyi ɖe luʋɔwo dzi la, meyɔ dzo da ɖe dzi, meyɔ dzo kɔ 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 ɖe dzi. Yesu ƒe ŋkɔ me. Wòe nato le woadowo me. Yesu ƒe ŋkɔ me. Nato le woaba dowo me. Amen. Nato le woaba dowo me. Nato le woaba dowo me. Amen. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Meyɔ be nato va. Amen. Meyɔ be nato va. Amen. Luʋɔ nato va. Yes. Luʋɔ nato va. Yes. Luʋɔ nato va. Yes. Neto va. Neto. Neto va. Neto. Neto va. Neto. Neto va. Neto va. Neto. Neto va. Neto. Neto va. Neto. Neto va. Neto. Neto va. Yes. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Eviwo Yes. yi ke ame ɖe kpɔ beble na. Hey. Wòlé ɖevia be klã Hey. le fifi me. Ah. Le fifi me. Ah. Le fifi me. Ah. Eviwo nato va. Amen. Mebe viwo nato va. Neto. Mebe viwo nato va. Yeah. Mebe viwo nato va. Neto. Mebe viwo nato va. Neto. Eviwo nato va. Neto. Yebe luʋɔ nato va. Yeah. Yebe klã nato va. Yeah. Yes. Ne wònye adzetɔ fifi. Hey. Neva be ɖe mía dome. Ah. Ne le xɔ ya mea. Hey. Meyɔ dzo da ɖe dzi o. Yes, fire. Meyɔ dzo da ɖe dzi o. Fire. Wò adzetɔ. Meyɔ dzo da ɖe dzi o. Fire. Wò ena. Yes. Meyɔ dzo da ɖe dzi o. Fire. Meda dzo ɖe dzi o. Hey. Meda dzo ɖe dzi o. Hey. Meda dzo ɖe dzi o. Hey. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Mayɔ Yesue, mayɔ Yesue, mayɔ Yehowa, Maya Yesu. mayɔ Yesue. Maya Yesu. Ne le anyi nenea, mayɔ Yesue. Ne le anyi nenea, mayɔ. Oh, mayɔ Yesue, Maya Yesu. mayɔ Yehowa. Maya Yesu. Awo mayɔ Yesue. Maya Yesu. Awo. Ne le anyi nenea, mayɔ Yesu. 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 Atsetɔ aɖeke mado vɔvɔ̃ dzi nam o. Gbɔgbɔ vɔ̃ aɖeke mado vɔvɔ̃ dzi nam o. Edzotɔ aɖeke mado vɔvɔ̃ dzi nam o. Ne le anyi nenea, mayɔ Yesu. Oh, mayɔ Yesu. Mayɔ Yehowa. Oh, mayɔ Yesu. Ne le anyi nenea, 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 mayɔ Yesu. Oh, edzotɔ aɖeke mado vɔvɔ̃ dzi nam. Gbɔgbɔ vɔ̃ aɖeke mado vɔvɔ̃ dzi nam o. Edzotɔ aɖeke mado vɔvɔ̃ dzi nam. Ne le anyi nenea, mayɔ Yesu. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Mebe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Tso gbea dzia, Yes. enu aɖeke matsi gbe o. Amen. Etɔ aɖeke matrɔ va se me o. Amen. Enu aɖeke matsi gbɔgbɔ vɔ̃wo gbɔ o. Amen. Esi wotsi anyi la, Yes. egbea, Yes. le Yesu ƒe ŋkɔ me, Yes. mexɔ wo ɖe afɔ ɖe dzi. Amen. Mexɔ alafa ɖe alafa dzi. Amen. Mexɔ wo alafa ɖe alafa dzi. Amen. Mexɔ wo alafa ɖe alafa dzi. Amen. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Nusele, nusele, au, nusele, Yesu ƒe ʋua, au, nusele, nusele, au, au. Azɔ menyrɔ ɖe ƒua me. Amen. Amen. Menyrɔ ɖe ƒua me. Menyrɔ ɖe ƒua me. Amen. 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 O magba nye ame kakɛ o. Ao. Ame debliboe na nye. Amen. O maganye ame mesãmesã o. Ao. Ame bliboe na nye. Amen. Etɔ si ka tsi gbea. Hey. Mi xɔe va na wòe gbe. Amen. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Ye vinye va nɔ anyi faa. Vous pouvez aller vous asseoir. Kafukafu ana aseye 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 nedida. Praise the Lord. Alléluia. Yo fia Maintenant, en terme court. Le kpuie me. Enu Yesu wɔ na wòe ma. Voilà ce que Jésus t'a fait. Afi woda wò ɖo gbee nye ma. Voilà là où on t'a placé aujourd'hui. Ale be ne le Mawu ƒe aƒe me. Dans la maison de Dieu. Apo subɔsubɔ ɖo aɖe nɔnɔme ɖe kɔ fia. Ton adoration doit démontrer quelque chose. Mebe ɖe. Je dis. Ne wobe no subɔ Mawua. Qu'on adore Dieu. Mawu ƒe aƒea me vava. Venir de la maison de Dieu. Leke nazɔ ɖo ava aƒea me. Comment venir en marchant? Ne wòtɔ be nu ɖe hiã le aƒea me. S'il y a un besoin dans la maison. Ne wobe ne wɔ. Qu'on puisse le faire. Aleke nawɔe ɖoa? La manière dont tu dois Wɔe faire. ɖe gɔmesese aɖe dzi. Fais avec une certaine compréhension. Wɔe ɖe gɔmeɖokpe aɖe dzi. Fais-le sur une certaine base. Yi do dzesi nu gã si Mawu wɔ na wò. Qui démontre les bienfaits de Dieu à ton égard. Yi do dzesi edɔ yi Yesu wɔ na wò. Qui démontre les bienfaits de Jésus à ton égard. Praise the Lord. Alléluia. Nu ka mawɔ na nye ɖela? Ao. Ame si ku ɖe tanye. Ao. Ebe tɔwoe lo, ebe atagãwoe lo, ebe dzinawoe lo, ebe gbɔ̃vi neva, ebe bia neva. Esi Yesu va dua me tsɔ nu se wɔ dɔ lo. Esi Yesu va dua me etsɔ kalẽ wɔ dɔ lo. Ŋkɔ kafa kafa, egba kafa kafa, ebe tɔwoe lo, ebe nɔwoe lo, ebe nyinɛwoe lo, ebe ataviwoe lo, ebe goro neva, egba kafa kafa, okɔ nana dzane. Esi Yesu va dua me etsɔ nu se wɔ dɔ lo. Oti alo, oti alo, oti alo, asema oti alo, atete oti alo, Yesu ƒe nu lo, ye Mawu ƒe nu lo, Yesu ƒe nu lo, ye Mawu ƒe nu lo, Yesu ƒe nu lo, ye Mawu ƒe nu lo. Otia, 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 otia lo, otia lo, kɔkɔfɔ otia lo, mami otia lo, Yesu ƒe nu lo, ye Mawu ƒe nu lo, Yesu ƒe nu lo, ye Mawu ƒe nu lo, Yesu ƒe nu lo, ye Mawu ƒe nu lo. Oh, ame ka ye nye fie? Takuviɔ ɖe, takuviɔ ɖe yi dzi, takuviɔ ɖe yi dzi, takuviɔ ɖe yi dzi, takuviɔ ɖe yi dzi, takuviɔ ɖe yi dzi. Do dzidzɔ ɣli gã ɖe na Yehowa. Ame ka ye nye fia? Ame ka ye ɖu dzie? Oh, ame ka ye sẽ nue? Oh, ame ka ye nye fia? Awɔ gbɔgbɔ nye bena, asitɔ nye bena, oh, gbɔgbɔ nye bena, oh, asiwo nye bena. Yesu ye nye fia. Oh, amame, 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 amame. Oh, mi do Mawu ne dzi la be fia vava wònye. Hallelujah. Fiaviwoe, fiaviwoe, oh, fiaviwoe, fiaviwoe. Mi do Mawu ne dzi la be fia vava wònye. Fiaviwoe, fiaviwoe, Yesu viwo, fiaviwoe, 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 fiaviwoe. Àwọn mi do Mawu ne dzi la be fia vava wònye. Hallelujah. Fiaviwoe, àwọn mi do Mawu ne dzi la be fia vava wònye. Wenye fia, oh, wenye fia o ti fia, wenye fia lo, wenye fia. Àwọn Yesu, ayẹyẹyẹ. Yesu Kristo wenye fia, wenye fia, oh, wenye fia, wenye fia, wenye fia, wenye fia lo, wenye fia. Eh, Ade si ade. Yesu Kristo wenye fia, wenye fia o, awo wenye fia, wenye fia, fia nenge, wenye fia lo, wenye fia. fiawo. Kpe fiawo dzi fia. O fia ye nenye, fia ye nenye, fia ye nenye, Yesu Kristo fia ye nenye. O Fia ye nenye, fia ye nenye, fia ye nenye, Yesu Kristo fia ye nenye. Awo fia ye nenye, ŋusẽtɔe nenye, fia ye nenye, Yesu Kristo fia ye nenye lo. Fia ye nenye, fia ye nenye, fia ye nenye, Yesu Kristo fia ye nenye. Fia ye, ŋusẽtɔ, kalẽtɔ, aʋawɔla, dziɖula, fia ye, fia ye. Fia ye, Fia ye, fia ye. fia ye, fia ye. Oh, fia ye, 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 fia ye. Say, fia ye, Fia ye, fia ye, oh, fia ye. Oh, ame ka ye nye fia, Yesu enye fia. Ame ka ye ɖu dzi, Yesu eɖu dzi. Ame ka ye sẽ nue, Yesu eɖu oh, ame ka ye ɖu dzi, Yesu eɖu dzi. Oh, gbɔgbɔ vɔ̃ nye bena, Bena Yesu enye fia. Azewo nye bena, Bena Yesu enye fia. Azewo nye bena, Bena Yesu enye fia. Azewo nye bena. Bena Yesu enye fia. Oh, Yesu ye nye fia. Yesu enye fia. Do it now, Yesu. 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 Do dzidzɔ ɣli gã ɖe na Yehowa. Hallelujah. Oh, hallelujah. Yesu edze bubu lo. Hallelujah. Hallelujah. Yesu edze bubu. Dɔyasi me la, nye Acclamons très fort le Seigneur. Yesu si yɔ dɔ me da akpe nɛ lo. Edɔyasi me le nye menya be magavɔ. Yesu si yɔ dɔ me da akpe nɛ lo. Voici Bella. 10 demandez. Yes. Mawu si yɔ dɔ me da akpe na wo. Awo dɔ si nyamule, nye menya be mava gawo ɖe. Mawu si yɔ dɔ me da akpe na wo. Oh, Mawu si yɔ dɔ me da akpe na wo. Hey, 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 hey. Mawu si yɔ dɔ Me da akpe na wo. Oh, Mawu si tu kama. Me da akpe na wo. Oh, Mawu si de kama. Me da akpe na wo. Dɔ si nyamule, nye menya be mava gawo ɖe. Mawu si yɔ dɔ me da akpe na wo. Dɔ si nyamule, nye menya be mava gawo ɖe. Mawu si yɔ dɔ me da akpe na wo. Oh, Mawu si yɔ dɔ Me da akpe na wo. Hey, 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 hey. Akpe Yesu akpe, Akpe Yesu akpe, akpe Yesu akpe, akpe Mawu si tu kama. Me da akpe na wo. Mawu si de kama. Me da akpe na wo. Sasimele nye menya be mava gawo ɖe. Mawu si yɔ dɔ me da akpe na wo. Dɔ si nyamule, nye menya be mava gawo ɖe. Mawu si yɔ dɔ me da akpe na wo. Si nyamule, nye menya be mava gawo ɖe. Mawu si yɔ dɔ me da akpe na wo. Mawu si yɔ dɔ. Me da akpe na wo. Hey, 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 Mawu si tu kama. Me da akpe na wo. Hey, nye menya be mava gawo ɖe. Mawu si yɔ dɔ me da akpe na wo. Ha, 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 Nyamule, nye menya be mava gawo ɖe. Mawu si yɔ dɔ me da akpe na wo. Nyamule, nye menya Menya be magavɔ o ɖe. Mawu si yɔ dɔ me da akpe na wo. Mawu si yɔ dɔ ma. Me da akpe na wo. Mawu si tu kama. Mawu si de kama. Mawu si yɔ dɔ ma. Mawu si ye de ma. Mawu si tu kama. Mawu si nyamule, nye menya be mava gawo ɖe. Merci. Merci. Amen. Amen. Woyra wo lo. Vous êtes bénis. Woyra mi. Vous êtes bénis. Yo enyo. Míahe míaƒe woliawo ɖe go. Nous allons entamer le côté des dîmes. Míabe woliawo míahe wo ɖe go. Sortons nos dîmes. Míabe woliawo míahe wo ɖe go. Sortons nos dîmes. Mawu ƒe aƒemevava. Venir dans la maison de Dieu.